Ussan-agi iɛeddan walaɣ yiwet n tvidyut di l'internet, deg uẓeṭṭa inmetti, Facebook. Yiwet tvidyut i d-iḥekkun ɣef uramsu n Lmasiḥ, neɣ la Passion du Christ. D cchada n win akken i ixedmen, i d-ileɛben le rôle, neɣ i d-ileɛben, i d-imetlen Lmasiḥ deg wurar. Ayen f i d-yeḥka yesteɛǧib aṭas, axaṭer yeɛna-yaɣ nekni s imasiḥiyen, neɣ wigad yumnen s Lmasiḥ, yeɛna-yaɣ s telqay. Amek armi? Iḥekka-d amek yessaweḍ ad iqbel ad d-imetel Lmasiḥ deg usaru-agi. Dɣa mi d-iḥekku, yehder-d ɣef mi t-semmren deg umidag. Mi yuli ɣef umidag, ayagi yejbed-iyi-d ɣer yiwet n tseddart di Linǧil. Acuɣer? Axaṭer twalam d acu i d-nettidir ussan-agi ineggura, timezdayin ɣelqent, imasiḥiyen ur ufan ara anda ara ɛebden Ṛebbi-nsen, xas ulamma mačči d ssebba, mačči d tamezdayt i d ara k-tt-ikksen, anda ma teddiḍ, yella Ṛebbi, yenna-ak Lmasiḥ, mi akken i s-yehder i tsamarit, yenna-yas, am d-iniɣ s tidet, ataya lweqt deg wadeg wid ara iɛebden Ṛebbi, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ akked tidet. Ihi, mačči d amkan ara ɣ-ikksen wakken ur nettɛebbid ara Lmasiḥ, neɣ ur nettɛebbid ara Ṛebbi i swayes numen. Ayagi daɣen yewwi-yi ad meyyzeɣ mliḥ ɣef imeslayen i ɣriɣ di Linǧil, di Linǧil i yura Yuḥenna. Linǧil-agi, deg yixef wis 19, ihder-d ɣef aṣlab n Lmasiḥ. Lmeɛna, tidet kan, d yiwet tseddart kan i d-ijebden lwelha-w di teswiɛt-agi deg waydeg nettidir. Ihi, deg yixef wis 19, bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen si tseddart 17 arma d 37. Ad nɣer, meɛna nniɣ-awen-d d yiwet kan n tseddart i yi-ijebden deg wayen nettidir ussan-a, bɣiɣ ad nesɛu leqniɛa d akken kullec iteddu ɣer wayen yelhan i win iḥemmlen Bab igenwan. Ihi, nebdu taɣuri deg yixef wis 19, taseddart 17 alamma d tis 37. Ṣṣalib ɣef yiri-s, Yasuɛ iwweḍ s amkan iwumi qqaren Amelɣiɣ, s tɛibranit Gulguṭa. Ṣellben-t dinna, netta d sin nniḍen, yiwen si mkul tama, Yasuɛ di tlemmast. Bilaṭus iṣemmer yiwet n telwiḥt ɣef ṣṣalib-nni, yura deg-s: Yasuɛ Anaṣari, agellid n Iyahudiyen. Aṭas n Iyahudiyen i yeɣran talwiḥt-nni, axaṭer amkan-nni anda yettwaṣelleb Yasuɛ iqreb ɣer temdint, yerna tura s tɛibranit, s tlatinit, s tyunanit. Imeqqranen n lmuqeddmin n Iyahudiyen nnan i Bilaṭus: Ur ttaru ara agellid n Iyahudiyen, lameɛna wagi yenna-d: Nekk d agellid Iyahudiyen. Bilaṭus yerra-yasen: Ayen uriɣ, uriɣ-t. Mbeɛd mi ṣellben Yasuɛ, lɛesker ddmen-d llebsa-s, dɣa ferqen-t ɣef rebɛa n yeḥricen, aḥric i mkul aɛsekri. Ddmen daɣen talaba-s i ifeṣlen ɣef yiwen seg usawen armi d akessar. Ur tɛedda ara deg-s txeyyaḍt. Nnan gar-asen: Ur tt-nettcerrig ara. Ad nger fell-as tasɣart, ad nwali anwa ara d-tṣaḥ. Ayagi i wakken ad d-iḍru wayen akken yuran: Ferqen llebsa-w, Gan tasɣart, ferqen llebsa-w gar-asen, gren tasɣart ɣef tlaba-w. Akka i xeddmen ihi lɛesker-nni. Ɣer ṣṣalib n Yasuɛ beddent yemma-s, weltma-s n yemma-s, Meryem n Klufas akked Meryem Tamagdalit. Yasuɛ iwala yemma-s, anelmad-nni i iḥemmel, ɣer tama-s, inna-yas. Yasuɛ iwala yemma-s, anelmad-nni i iḥemmel, ɣer tama-s, inna-yas i yemma-s: "A tameṭṭut, atan mmi-m." Mbeɛd inna i unelmad-nni: "Attan yemma-k." Dɣa seg imiren anelmad-nni yewwi-tt s axxam-is. Mbeɛd ayagi, Yasuɛ iẓra belli kullec yeḍra-d, iwakken ad yeḍru wayen yuran, inna: "Fudeɣ." Yuɣ lḥal, illa dinna yiwen n uqbuc iččur d lxel. Lɛesker gren deg-s taneccaft icudden ɣer tciṭa n uzmezir, dɣa mekken-as-tt s imi-s. Mi yeɛreḍ lxel-nni, Yasuɛ inna: "Kullec yeḍra-d." Iṣubb aqerru-s, dɣa yessufeɣ ṛṛuḥ. Imi d ass n uheggi, iwakken ur ttɣimint ara lǧettat ɣef ṣṣalib ass n westeɛfu, axaṭer ass-nni n westeɛfu d ass ameqqran, Iyahudiyen ssutren i Bilaṭus ad sen-rẓen iḍarren i widak-nni yettwaṣellben, yerna ad ten-id-ṣubben. Ruḥen lɛesker, rẓan-asen iḍarren i umezwaru, mbeɛd i wayeḍ seg widak-nni yettwaṣellben akked Yasuɛ. Mi qerrben ɣer Yasuɛ, walan belli yemmut yakan, dɣa ur s-rẓin ara iḍarren. Lameɛna yiwen si lɛesker-nni ifket-as iberdi s umezrag-is, imiren kan ffɣen-d idammen akked waman. I t-iwalan, win i t-iwalan icehhed-d ɣef wayagi, yerna cchada-s tṣeḥḥa, yeẓra belli d tidet i d-yenna, iwakken ad tamnem ula d kenwi. Ayagi merra iwakken ad d-iḍru wayen yuran: "Yiwen seg yexsan-is ur s-ttruẓun." Anda nniḍen yura daɣen: "Ad ttmuqulen deg win akken i fetken." Voilà, dagi d aḥric-agi, aḍris-agi iḥekku-d ɣef wamek i ṣellben Lmasiḥ, d wigad yellan ɣer tama tayeffust d tzelmaḍt. D acu i yexdem Bilaṭus mi yura deg winat di tulwaḥt-nni, d agellid n Iyahudiyen? D acu i d-iwwin, i d-ijebden lwelha-w di teswiɛt-agi neɣ di tallit-agi deg wayeg nettidir? D taseddart tis 34. Ini-k, lameɛna yiwen si lɛesker-nni ifetk-as iberdi s umezrag-is. Imiren kan ffɣen-d idammen akked waman. Uqbel ad d-awḍeɣ ɣer tseddart-agi, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ sin imeslayen ɣef wayen yeɛnan taruẓi n iḍarren. Acimi ur s-rẓin ara, neɣ acimi i d-yeḍra d akken aɛsekri-agi ad iwet s aberdi-s, ad iwet Lmasiḥ, iwakken ad iẓer ma yemmut neɣ ala. Teẓram d akken lmut ɣef umidag mačči d lmut n tɣawla. Ad k-semmṛen, ad k-ǧǧen, tzemreḍ ad teqqimeḍ dinna 8, 9 swayeɛ. Tsemma ad tettmettateḍ s ttawil kan, s ttawil alamma d ayen, tsemma d lḥif ameqqran. Ur t-jerrbeɣ ara. Mais ɣef wayen i d-ḥkan wigad yeẓran amezruy, yerna ur nemmaleɣ ara, wali kan ma tsemmreḍ yiwen ar, ur yettmettat ara d umatu, ad yessenqaf s ttawil. Ama ma tserseḍ yiwen ɣef lgaz, ad s-tesneqseḍ. Ihi, qesden Iyahudiyen ad ruḥen ar Bilaṭus, ad s-inin ad rẓen iḍarren i tlata-nni iṣelben, i wakken ad mmten, ad ɣiwlen, tsemma lmut-nsen ad tɣawel, axaṭer d ass westeɛfu, d ass westeɛfu, d tafaska i d-iteddun. Donc, d ass ameqqran i Iyahudiyen, ɣef wayagi i ssutren wakken ad sen-rẓen iḍarren. D ayen yeḍran, Bilaṭus iqbel, wten, rẓan-asen iḍarren i sin-nni i yettwaṣelben si tama tayeffust akked tzelmaḍt. Ma d Yasuɛ, walan-t belli yemmut, dɣa d acu i yexdem uɛesker-nni? Iftek-as kan aberdi s umezrag-is. Aɛsekri, neẓra d acu-t. D ddewla, d lqanun, d ayen akk icudden ɣer tanmekda neɣ l'impérialisme, d Ṛṛum i iḥekmen di lweqt-nni. Dɣa d leḥkem i ixedmen ayagi. Teẓram d akken tamezdayt d tafekka n Lmasiḥ. Xas ulamma tesɛa aṭas n ṣṣifat, d taxḍibt n Lmasiḥ, isem-is, nettat i yettawin tafat i ddunit, d tafat n ddunit, mačči d yiwet n tteswira i d-ifka ɣef tmezdayt. Imi tella d tafekka n Lmasiḥ, tafekka-agi ad tenneɛtab. Ad tenneɛtab, am akka twalam tafekka n Lmasiḥ tenneɛtab ɣef umidag, am kul yiwen, am kul amasiḥi ad yerfed amidag-ines, ula d tamezdayt ad terfed amidag-ines. Teẓram d acu d-yenna Lmasiḥ: win ibɣan ad yi-iḍfer, ad yerfed amidag-ines. D acu lmeɛna-ines amidag-ines? Amidag mačči d sselsla-nni ara tesserseḍ dagi, ad tt-tɛellqeḍ d ccbaḥa, i wakken ad tesbeggneḍ iman-ik d amasiḥi. Mačči d aya. Amidag d lemḥan i tzemreḍ ad d-tidireḍ di tudert-ik tamasiḥit. Ur d ak-d-qqareɣ ara ad tidireḍ, ad kifkif yakk imdanen amek ara idiren lemḥan-nsen, kul yiwen lmeḥnat-is. Kul yiwen amek ara yesɛeddi lmeḥnat-is di tmasiḥit-is. Yiwen ad t-iɣreq baba-s seg uxxam, yiwen ad t-id-ssuffɣen si lxedma, yiwen ad yettwaqehher deg umkan anida ixeddem, yiwen ad teǧǧ texḍibt-is, yiwen ad ibru deg tmeṭṭut-is, neɣ ad s-tebru tmeṭṭut-is, neɣ netta ad ibru i tmeṭṭut-is axaṭer nettat tumen. Kul yiwen d acu n lemḥan ara d-yesɛeddi di ddunit. Yella yiwen d lehlak, kul yiwen d acu usennan ara s-iddun. Tamezdayt d tafekka n Lmasiḥ. U tafekka n Lmasiḥ tettwajraḥ deg umidag. Amek tettwajraḥ? S umesmar, s umezrag, s isennanen ɣef uqerru-s. Wagi irkul ajekkaḍ, aṭas n leḥwayeǧ i yesɛedda Lmasiḥ uqbel ad yali s amidag. Teẓram belli wten-t s ujekkaḍ, wten-t s usfent, wten-t s ubeqqa, mačči d yiwet n lḥaǧa i s-xedmen. Wagi uqbel ad yali s amidag, yeɛni déjà yenneɛtab uqbel ad yaweḍ ɣer leɛtab ameqqran. Tafekka n Lmasiḥ i yellan d tamezdayt ur txulef ara. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ yenna-d Lmasiḥ, aqeddac ur yugar ara ssid-is. Daɣen, mi akken i t-wwin akken ad t-semmṛen, ad ttrunt tlawin di Yarucalim, yenna-yas: "A yessi-s n Yarucalim, ur ttrumt ara fell-i. Lameɛna ttrumt ɣef yiman-nkent d dderya-nkent. Axaṭer ma teḍra akka d uzegzaw, d amek ara teḍru d uquran?" Ihi, ma yella Lmasiḥ yeḍra yid-s wayen yeḍran, d acu ara d-nini nekni? Nekni i yellan d tafekka-ines, nekni i yellan kul amasiḥi yella d taneccaft, neɣ c'est une cellule di tfekka n Lmasiḥ. Ma yella mkul yiwen deg-neɣ d taneccaft di tfekka n Lmasiḥ, llant tfekkiwin i yemmuten mi t-semmṛen. Teẓram, wid yeɣran lecɣal imceggɛen, ad teẓrem acḥal n inelmaden, acḥal n wigad i nɣan. Stifanus d amezwaru. Ur nkemmel ar zdat, aṭas, aṭas seg inelmaden i iruḥen d asfel. Ur d-qqareɣ ara di lweqt-nni kan amezwaru, lameɛna deg umezruy n tmezdayt, aṭas i yettunefken d asfel ɣef ddemma n tidet. Tamezdayt terfed asafu n tidet. asafu n leslak, asafu n leḥmala. Ɣef wayagi, aɛdaw ur iqbil ara, ur ibɣi ara, yerna aṭas n terwiḥin ara s-ittruḥun. Ilaq ad isemɣi tacciwin i wakken ad iqehher tamezdayt. D ayen iḍerrun deg wussan-agi ineggura. Nniɣ-t-id yakan di tseddart-agi tis 34, mi wten tafekka n Lmasiḥ s umezrag, acu i d-iffɣen? Ffɣen-d idammen d waman. Ɛla ḥsab-iw nekk, akken fehmeɣ imeslayen-agi, idammen d leɛtab. Idammen d leɛtab, d aqehhar, d lmeḥnat, d lqerḥ ameqqran. Deg wayagi, tamezdayt ad tenneɛtab. Tamezdayt ad tenneɛtab, tamezdayt icudden ɣer Lmasiḥ. Akka, neqqar nehder nettemsefham. Tamezdayt yeṭṭfen di liman, yeṭṭfen deg wawal n Lmasiḥ, ad tenneɛtab, ad terwu leɛtab. Lameɛna daɣen, ffɣen-d waman, ad d-ffɣen waman seg-s. Aman d acu? Aman seg-s i tettili tudert. Ɣef wayagi, lbaraka ara d-yilin si tmezdayt, xas ma di lqerḥ, ad yili d ameqqran. D wagi i d asirem i nesɛa, d akken ma yella tettwaqehhar ass-agi neɣ ass n wass-a tamezdayt di tmurt n Lezzayer, ẓriɣ azekka ad tɣellet, azekka ad tɣellet. Deg wayen yeɛnan nettat s yiman-is, mais aṭas ara d-terbeḥ ɣer leslak. Leslak n terwiḥin d wagi i iceɣben tamezdayt s waṭas. D wagi i d kalafa n tmezdayt ass-agi. Ihi, ɣef wayagi, ma yella ṭṭfeɣ-d kan taṣeddart-agi, i wakken d akken ad d-wekkdeɣ d akken xas yella leɛtab, xas yella lqerḥ, xas yella lǧerḥ, lmeɛna llan waman n tudert, llan waman n lbarakat, llan waman ara d-yilin d ḥeggu. Axaṭer Lmasiḥ yeḥya-d. D ayen i nezmer ad nwali mbeɛd ticki, d akken Lmasiḥ ur yeqqim ara deg uẓekka, lameɛna yeḥya-d. U tafekka-nni tuɣal teḥya-d, tuɣal d tafekka yettuɛeḍmen. D wagi i bɣiɣ ad d-sweṣleɣ di tvidyut-agi. Ɣef wayagi, ilaq ad neṭṭef, ur nettfeččel ara, ur nettagad ara ayen d-iḍerrun. Ayen d-iḍerrun yeḍra-d di Lmasiḥ yakan. Ayen i ɣ-yeɛnan ass-agi, xas ma wten-aɣ s umezrag n lqanun, neɣ ddewla tessexdem lqanun i wakken ad aɣ-tewwet s aberdi, nesɛa lettkal d akken ḥeggu-nneɣ ataya. Ḥeggu-nneɣ ataya, yerna s Lmasiḥ, s tezmert n Ṛṛuḥ-ines anezmar, Ṛṛuḥ-is iqedsen, Ṛṛuḥ-is azedgan. Yewwi-d fell-aɣ lḥal ad neṭṭef u neṣber. D wagi kan i d taẓallit d ṣṣber, taẓallit di ṣṣber, taẓallit di ṣṣber, leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi. Win ur yessinen ara ad iɣer, izmer ad yessemḥess. Tura llan ttawilat merra i wakken ur d-nettaf ara ssebba i trewla. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-ibarek Ṛebbi. Ttmenniɣ d akken izen-agi amecṭuḥ ad awen-yili d afud i kunwi, i kunemti, ay atmaten, a tiyessetmatin. Ad ken-iḥrez Ṛebbi. Amin.